Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Swift UI ile beraber vibe coding yaparak uygulama geliştireceğiz. Fakat şöyle bir şey yapmak istedim. Çok gündemde olduğu için Gemini 3 Pro ile Composer adında, Composer 1 hatta adında Cursor'ın kendi modeli var. Onu kıyaslamak istiyorum. Neye benzeyecek çıktılar diye. Bu Composer yani gördüğüm kadarıyla acayip hızlı çalışan ve nokta atışı iş yapan bir alet. Bunu çok merak ediyorum. Gemini 3 Pro'yu Anti-Gravity'de denemiştik. Bir de burada deneyelim bakalım. Dedikleri kadar var mı? Neye benziyor? Ne kadar hızlı ya da ne kadar kaliteli sonuç üretiyor? Yaptıracağımız uygulama da şu. Elektrikli araçlar için 2-3 tane hesaplama aracını bir ekranda gösteren, altta tablolar olsun. İlgili hesaplamayı bize yapan basit bir şey. Hesap makinesi aslında. Swift UI'yi şundan dolayı seçtim. Swift UI'nin ben bu yapay zeka işler için en ideal ortam olduğunu düşünüyorum. Ve çıktısı en güzel görünen, deneyimsel olarak en iyi hissettiren ortamın da bu olduğunu düşünüyorum. O yüzden Swift UI'yi seçtim. Şimdi bir prompt girelim. Şöyle yazalım. Bilmeyenler için bu konuyla ilgili video çekmiştim. Xcode'da yeni bir proje oluşturdum. iOS uygulaması. Cursor'dan gittim. İlgili folder'ı açtım ve şimdi Cursor tarafından kodun yazılmasını isteyeceğim. Swift UI ile bir hesaplama uygulaması. Şimdi menzil hesaplama ne demek? Onu bir açıklayalım. Kullanıcı toplam batar. Başka ne yazalım buraya? Aslında normalde insanlar bunu alıyor. Başka bir el eleme verip buradan bir prompt oluşturup o promptla beraber iş yaptırıyor. Ama ben direkt bu şekilde Türkçe yazdım. Şey söyleyeyim. Normalde burada biliyorsunuz anlatmıştık bir önceki videoda. Birden fazla model seçip de denememizi yapabiliriz. Ama ben ona bir türlü mental olarak iyi hissedemedim öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu şekilde yazdım. Planlama yapsın bizim için. Belki bir şeyler sorması gerekir. Şu promptu da kopyalayayım. Şöyle altta bir yere alayım. Bunu sonra diğer modelde Gemini 3 Pro'da deneyeceğiz. Bakalım becerebilecek mi? Yallah diyelim başlasın bu. Çok sert girdi bu arada. Oha. Hangi? Tamam. Burayı değiştirmişler bu arada. Şöyle kendimi birazcık diğer tarafa alayım. Bu arada karanlıklar içindeyim. Burayı değiştirmişler. Metrik, renk şeması, yeşil tonları. Tamam olur. Continue diyelim. Hiç oluşturacağı şeyi okumayacağım aslında. Şunu şöyle kıs. Bu arada agent modundayım. Videoda söylemiştim. Bir arkadaş yazmıştı. Vibe coding yapanlar için anlam olabilir. Şu anda ben kodla hiç ilgilenmediğim için direkt bu modda şey yapıyorum. Teknik detaylar, ıvırlar zıvırlar. Build kardeşim. Hiç okuyacak halimiz yok. Okusak bile düzeltmeyeceğimiz için çok şey yapmıyoruz. Umursamıyoruz. Şuna tıklıyorum ve ekrana yalnız hızı var ya inanılmaz. Range Calculator View diye bir şey oluşturdu. Tamam güzel. Yardırıyor görmüş olduğunuz gibi. Bayağı da hızlı bu arada. Bak, tıkır tıkır yapıyor. Eğer ilk seferde zaten çalışırsa ki çalışmasını bekliyorum. O yüzden şeyi seçtim. Ne derler? Swift UI'yi seçtim. Çünkü Swift UI'ın benim en sevdiğim kısmı diyecektim ki bitti. Bittiğini varsayıyoruz. Keep all diyelim. Gelelim şuraya. Şurada bir şey açılmasını bekleyelim. Ön izlemenin. Ve yapmış gerçekten. Çok güzel. Tam istediğimiz gibi Views diye şey oluşturmuş. Hakkı verilmiyor Swift UI'nin. Swift UI'nin hakkı verilmiyor. Ben size onu söyleyeyim önce de. Neyse şuraya gidelim. Şurada bekleyelim açılmasını. Build ediyormuş. Etsin bakalım. Ortalıkta hata gözükmüyor şu anda. Tamam. Succeeded oldu. Bakalım ne çıkacak. Ya da çıkacak mı? Swift. Abi çok güzel. Bu, bu var ya çok güzel ya. Çalıştı. Yani çalıştı derken o liquid muhabbetlerini de koymuş. Yeni Fuzuli Apple'ın işlerinden bir tanesi. Çok güzel. Peki hesaplayabiliyor mu? Tıklayalım şuraya. Tıklanmadı. Tıklandı. Batarya kapasitemiz bizim 58 kW. Ortalama tüketim 15 diyelim. Şarjımız da %100 olsun. Bakalım 380'li bir şey çıkacak mı?
Abi ortalama tüketim 15. Birim fiyat 9 olsun. 300 kilometre gideceğiz diyelim. Hesapla diyelim. Tabii şu hesap toplam maliyet kısmı biraz şey oldu. Altta kaldı. Önemli değil. İlk iterasyon için bence compile ediyor olması bile, şu ekranın şu şekilde düzgün, muntazam görünüyor olması bile benim açımdan okey. Valla ne yalan söyleyeyim, çok kısa sürede yaptı. Çok etkilendim. Gayet iyi. Şimdi şunu bir commitleyelim. Ne diyelim buna? Model Composer diyelim buna. Composer 1 hatta. Commit diyelim. Yes diyelim. Tamam, harika. Şimdi geri getirelim şeyi. Sıfırlayalım yani branch'imizi. Şu editör moduna gideyim de. Şu init'e geri dönelim. Nasıl dönüyorduk? Checkout diyeceğim. Yes checkout. Şimdi uygulamayı sıfırlıyorum aslında. Öyle söyleyeyim bilmeyenler için. Tekrar agent moduna gidiyorum. Tamam, şunu kapatalım. Şartları eşitleyelim kardeşim. Şunu da kapatalım. New agent diyelim. Tamam. Şunu ortalayalım. Şurada bir görelim şeyi. Gördüğünüz gibi her şey sıfırlandı. O yüklenirken ben de şuradan promptumu kopyalayayım. Kopyaladım. Promptu girdim. Şuradan Gemini 3 Pro'yu seçtim. Şuradan plan modunu seçtim. Geldim buraya. Şimdi kodlar değiştiği için yeniden şey yapıyor. Tamam, sıfırlandı zaten. Şunu beklememize gerek var mı? Emin değilim. Şunu tekrar yenileyelim. Tekrar resetlediğim için dosyalar indeksliyor. Tamam. Bu da succeeded oldu zaten. Geldik. Run diyelim. Swift UI'nin güzelliği şu. Neredeyse hiçbir bağımlılık olmadan içinde kendi dizayn sistemi ve ilgili mekanizmalar olduğu için uçtan uca çok güzel görünen, çok fonksiyonel, çok performanslı uygulamalar geliştirebiliyorsunuz. İnanılmaz bir dokümantasyonu var. Hal böyle olunca da zaten bir işin içinde dependency ne kadar azsa o işi yapmak o kadar daha konforlu ve güzel oluyor. Tuduz muduz yok. Tamam, önemli değil. Gördüğünüz gibi bu arada İngilizce bu yaptı. Ben promptu Türkçe girmeme rağmen böyle ufak tefek nüans farklılıkları var. Şunu tekrar şey yapalım. Çalışmaya başlasın bu. O yüzden ben Swift UI'yi çok seviyorum. Çok da iyi bir dil. Hatta biliyorsunuz React Native'de siz JavaScript ile uygulama geliştiriyorsunuz. Onu native tarafa compile ediyor aradaki mekanizma. Ama Swift bence şu anlamda kullanılabilir. Biz Swift'te yapalım ekranları falan. Bunu Vue'ya ya da React'a compile eden bir alet olsa tersine çok daha güzel olabilir. Çünkü uygulama geliştirme deneyimi gerçekten inanılmaz. Yani ben çok seviyorum ya. Hiçbir şey yapmak kısmet olmadı, nasip olmadı ama bayağı bir seviyorum Swift UI'yi. Bu arada şeyde bayağı hızlı girdi. Onu söyleyeyim. Gemini Pro. Bakalım becerebilecek mi? Battery kapasite. Bu her şeyi komponent yapıyor anladığım kadarıyla. Bakın. Butona kadar komponent yaptı. Diğeri sadece view'ları aslında komponent gibi yaptı. Meraklısı için alta bırakırım. Swift UI ile ilgili kanalda bir sürü içerik ürettim aslında. Bir sürü dedim. 4-5 tane vardır. Swift UI'ye kesinlikle bakmak lazım. En kötü bu yaklaşımı anlamak lazım. İnanıyorum ki bayağı bir kafada ışık yakacaktır. Neyse çok konuşmayayım yine. Yapıyor arkadaş. Yapsın bakalım. Bak extensions'lar yazmış. Color extensions diyor. Bu bayağı bir şey yapacak herhalde. Bak Views'ın altına components olarak eklemiş şeyleri. Buradaki best practice'leri çok fazla bilmiyorum. Ama herhalde ki şu isimlendirme garip geldi çünkü. Color artı extensions demiş mesela. Böyle bir isimlendirme var muhtemelen. Bu arada yaptı. Söyleyeyim yani gayet hızlı yaptı. Tabii diğeri çok fantastik hızlı. Şimdi çıktıya bakacağız. Çıktıya göre değerlendirelim bence. Ve umarım da compile edebilir. Bunu beklerken diyeyim. Genelde ilk yani nasıl söyleyelim? İlk prompt. Abi çok güzel değil. Çok güzel değil mi ya? Bu daha güzel. Görüntü olarak. Bu daha güzel. Fakat fonksiyonelite olarak eksik var. Nedir eksik olan? Tab'i koymamış. Ama daha güzel. Dur bakalım nasıl yaptı acaba? Result meselesini. Harcanan enerji 15 diyelim. Kilowatt fiyat 9 diyelim. Gidilen mesafe 300 diyelim. Hesapla diyelim. Vay animasyon falan. İyi de kardeşim sekmeler yok ya. Yapma bunu ya. Tab view diye koymuş aslında. Ha yok, özür dilerim. Çok özür diliyorum. Yanlış yere bakıyorduk ya.
İşte Swift UI'nin şöyle bir güzelliği var. Her komponenti kendi şeyinde preview edebiliyorsunuz. Yani kodu yazarken sağ tarafta preview edebiliyorsunuz. Bu arada burası bir simülatör değil. Burası preview ekran. Onu da söyleyeyim. Kesinlikle daha güzel gözüküyor. Tabii göreceli bu dediğim şey ama fonksiyonelite olarak çalışıyor. Örneğin diyor 18,5. Ne? Ortalama tüketim. 15 e, 9 300 hesapla diyelim. Abi. Tabii geliştirilebilir şey oldu bu. Yani bir sürü daha üstüne ekleme yapmak gerekebilir. Cilalamak gerekebilir. Ama bence neredeyse şu hesaplar doğruysa buna inceden bakmak lazım. Bunu markete koy gitsin kıvamında o kalitede bir uygulama yaptı bize. Bence inanılmaz güzel. İkonların seçimi, şu gradientler, geçişler, şuradaki liquid meselesi falan. Vallahi çok şaşırdığımı söyleyebilirim. Şunu söylüyordum. Şimdi mesela ilk promptta evet bir çat çıkartıyor bize modeller ama genelde sorun işler kompleksleştikçe başlıyor. Yani bir sonraki prompt, bir sonraki prompt. Mesela şunu deneyelim ve bitirelim. Şunu kastediyorum en azından bu model için. Sonuç bilgisi hesaplamaların sonuçları modal box gibi bir görünüm ile sunulsun diyelim. Yine çok kötü bir prompt olmuş olabilir. Bu tamamen benden kaynaklı. Şunu keşke commit etseydik. Şunu hemen dev diyelim. Yallah. Dokunmadan hiçbir yere. Ne kadar dosyaya dokunacağına bakmak istiyorum bir yandan da. Kod çok temiz dediğim gibi. Direkt nokta atış kardeşim yaptı. Result Sheet Component diye bir şey yapıyor şimdi. Şuradan takip edebiliriz onu. Bu yeni bir dosya. Var olanlara dokunma henüz. Şimdi ilgili hesaplama view'ların içerisine bu result sheet view'ını ekliyor aslında. Preview, mi review ekliyor kardeşim. Ekle bakalım. Focus state. Focus field. Şimdi biraz daha zoom yapalım mı acaba? Videolarda şeyi fark ettim. Geçen bir iki video izledim. Tekstler bayağı bir ufak oluyor. Umarım düzgün okuyabiliyordur insanlar küçük ekranlarda. Normalde ilk bu videoları çekerken telefondan bile okunabilecek şekilde çekmeye gayret gösteriyordum ama o özeni gösteremiyorum çünkü çok hızlı aksiyon alıyorum genelde. Hiç aklıma şey gelmiyor. Font boyutunu büyüteyim ya da zoom'u artırayım falan derken bitirmiş zaten. Keep all diyelim. Bütün view'larda aslında çok da bir şey yapmadı yani. Sadece şunu kapatayım. Çok konuşacağım yine. Şu bir yenilensin. İlgili view'lara gitti. Bir tane şey komponenti oluşturdu. Components. Ha bak şeyleri değiştirdi yerine. Yani öyle geldi bana. Ya da değiştirmedi mi? Düşünelim. Yok değiştirmedi doğru. Result card diyelim. Böyle bir şeymiş. Neyse şurada bekleyeyim de. Biraz yavaş çalışıyor nedense. O benim bilgisayarımdan kaynaklı olabilir. Çok emin değilim. Ya da Swift Xcode'dan da kaynaklı olabilir. Çok emin olamadım. Unit Cost Calculator View. Trip Cost Calculator View. Geldi. Batarya kapasitesi. Diyelim ki 58 kW. Ortalama tüketim 15. Mevcut şarj %100 diyelim. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Beceremedi direkt. Olmadı. Peki şöyle yapalım. Bitirecektim ama dur. Son bir hareket yapayım. Şu yapılanları geri alalım. Hatta şuradan revert edelim şeyi. Continue diyelim. Şuradan şeyi seçelim. Onun yazdığı kodu Composer'a editletelim bakalım ne olacak. Planning. Sonuçları model görünümünü gösterecek şekilde düşünüyorum. Her hesaplayıcı. Aynen öyle. Her hesaplayıcı için bir modal sheet ekliyorum. Şimdi diğeri bir tane view oluşturup şey yaptı. Tamam. Sandım ki hepsinin içine if yazacak da. Tamam güzel. Yalnız çok
Hayvan gibi yapıyor ya bu. Az yavaş lan. Çok rahat, çok profesyonel ya kardeşim benim. Buna göre işte düzgün çalışacak şekilde güncelliyorum. Güncelle. Yaptı. Keep all diyelim. Ben de senin hızına adapte olmaya çalışayım kardeşim. Şu bir yenilensin. Geldi. Örneğin 58. Örneğin 15. Örneğin %100. Hesapla. Şimdi aynı sorun oldu yine. Beyaz ekran. Açıkçası emin olamadım şeyden. Şu simülatörle ilgili bir sorun mu var diye. Şu koda bir bakalım, anlayabilir miyiz? Şuna gideyim. Nerede şey? Padding, madding, result, background, sheet şurası. Tamam mı? Presentation falan diyor. Ne olduğunu bilmiyorum ki. Şöyle bir deneyeceğim bir kere daha. Gelmiyor. Peki şöyle bir sana ikinci şans verelim. Sheet açılıyor fakat beyaz bir ekran var. İçerik yok. Enter diyelim. Daha güvenilir bir hale getiriyorum. Madem getirebiliyordun baştan niye getiremedin derler adama. Bu arada bakalım becerebilecek mi? Demek ki çok da binaenesi yok yani şeyin. Çok hızlı sadece ya Composer. Closure'ını daha iyi handle ediyorum. Tamam. Yardırıyor kardeşim. Tamam. Sheet için daha güvenli farklı bir yaklaşım değil mi? Sheet'i computed property ile oluşturuyorum. Bayağı bir güncelleme yapıyor kardeşim. Muhtemelen yine beyaz şey çıkacak. Yani burada başka bir şey olabilir. Hikaye olabilir. O yüzden uzatmayacağım. Bu sefer yani söz uzatmayacağım. Şurada bitireceğim çünkü. Bu arada kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bunu da söyleyeyim. Yine kimse abone olmamaya başladı. Abone olursak çok mutlu olurum. Yorum yaparsak daha mutlu olurum zaten. Sürekli aynı şeyi söylüyorum. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yap hareketini hadi bakayım. His olarak söylüyorum becerememiştir. Yine beyaz gelecek. Ama bakacağız. Scroll Edge Appearance. Appearance diyor mesela. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. UI tab var. Standart Appearance. Prepare. Geldi. Dediğim gibi uzatmıyor. Burada başka bir muhtemelen nüans var. Bir şey var. Simülatörde açsam belki gözükebilir. Ama önemli değil. Gördüğümüz üzere çok güzel şeyler yapabiliyoruz çok kısa sürelerde. Yani bu basit örnekte Gemini ile Composer'ı kıyaslamaya çalıştım aslında. Composer bayağı hızlı ama ürettiği çıktı. Tabi bu şey ne derler tamamen renkler zevkler meselesi. Diğer Gemini'nin yaptığı uygulama çok daha hoşuma gitti. Her şeyi küçük küçük komponent yapması bence çok güzel oldu. İsimlendirmeler falan da daha farklı. Dolayısıyla Gemini bence daha iyi iş çıkardı ama bir tık daha yavaş. Çok yavaşlığın önemi yok zaten. Herif günün sonunda bir uygulama yapıyor. Ama ikinci iterasyonda henüz bilmiyorum bunun sebebini bu beyaz ekranın. İkinci iterasyon çok anlamlı olmadı. Eğer hoşunuza giderse bu tarz karşılaştırma videoları çekebilirim. Belki anlamlı olur. Belki aynı hikayeyi işte bir Next uygulamasında, bir Next uygulamasında denemek lazım. İşte sıfırdan bir boilerplate verip bana şöyle bir uygulama yap deyip sonucunu gözlemlemek lazım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.